Hello, welcome everyone. Teisa nokno lamsoko aswk dini pore, hinkhe aswk din pore norok video rok khaijakya ang. Hinkhe norok ani video rok miss khaijak na hinwi kha kaio hinkhe tei. Nei. Hinkhe ang tangwi video aswk mane koyek din aswk todokya kho, just like 5 to 6 days rok wngkha na. Tobokhe video khaijakya ni main reason hinkhe to kisa mood rogo phaiya wngkha video khainani, hinkhe kisa tam sanai kya, tei tam tam sasinai kok video khainani mood rok kwrwi khe video rok khaijakya wng tongrakha. Hinkhe ko ta iko tabuk khe teisa ko hain cheng phiyo ko teisa kwtal kwtal video to hainai nong bwskango, hinkhe norok channel no takphano subscribe rok khaiya kho, khaina sidi channel no subscribe rok. Hinkhe tei tini video naidi, tini khe to teisa college ni video. Hinkhe aswk din pore ang college thangjakya, tini teisa thang tong phiro. Hinkhe norok college ni video nuknai, hinkhe ani ukulukni background rok norok ignore khaidi, ma leta pata haino jaja phano ignore khaidi bono. Hinkhe phaidi hinkhe tabuk norok video naina laigaidi, hinkhe norok video naina laigaidi, bera lasa kok salai video naidi. So tabuk khe chwng khoroktham khoroktham gari naisingmani gari maya wngwi riskao no kalai ma thanglaikha Radhanagaro. Tabuk khe chwng Radhanagaro thang tonglaio, Radhanagar ni simi chwng thangwi oro gari kawi college thanglai sinaikha. Oke, chwng Radhanagar sokphaikha, hinkhe aswk din vlog khaiyani, khaimani, mane kokrok sanani koromo thangwi ang haino kisa chagai simi thangkha, hinkhe norok kha khai norok rwjaknani. Omo khe chini tini gari, chwng o gari bai thanglaikha, hinkhe finally gari bo start wngkha, hinkhe ko ang college direct college sokmani aswk lama rok video khailiya, hinkhe college sokya chwng, hinkhe tabuk kisa class rok khaikhe nai, hinkhe class paina bai malai simi wngkha. So norok nukgo thasingo ayang naharwi mani, hinkhe aphuru kaisa kainwi period paitwrwk, hinkhe no ang kisa norokno mane tamo sana kisa vlog khaigwna hinwi sanai twrwk, hinkhe no teacher phairwkha, hinkhe no camera off khaima paikha, hinkhe teacher bai bo hinjaknai bwla hinkhe class rogo mobile ma talang, mobile o allowed no, haiphano kisa, haiphano class rogo kisa video rok khaikhe tamo hai kisa odd hai wngkhe ba teacher phairwkha hinkhe ba phatsa khe mobile ma kholokgo ta, hinkhe naiphiri norok teisa video continue wngkhe nai tongdi. Tabuk chwng class rok pai phaikha, takhe canteen o chanani phailaimani. Ang khe tak canteen side o yang nai tongphaio, canteen mane tamo sana khe kisa berai tongkha ta, watwi wanai tongo weather rok hinkhe ba. Aswk dini pore norok vlog nukya, omorok nukha na ani vlog teisa, omo nirok no. Yang ukulugo hinkhe o chini college ni field samnai tongo. Naidi ukulugo, hinkhe ta kisa canteen o mai rok pai. Ang khe omo chini college ni basketball ground. Hinkhe bwskang khe norok ko omo khe canteen ta. Yang khe kwthar. Nayok, oro khe basketball ground. Thaiben chwng thwngya, ang thwngna bini basketball. Yang hinkhe, oro all khe volleyball tongmani, oro cricket bo cholio. Oro bus tongo khungtham. Ang tola o tongo tei 10-15 ta, omo khe chini canteen area. Yang class wngo ta. Oro kisa manwi rok chalaigini, bwskango oro juice phal tongo, oro khe canteen. Oro canteen tongmani, chini canteen kwtal o shift wngkha, tak omo canteen kwtal tabukno first cholio. Tak o canteen kwtal hapnai laigina, let's see. Agi phano oro mane tabuk this time first oro open wngo. Ke college kwtal o habwi naigra. O tamo yang hakor hai phaima hai se. Aptiye. Yang dah de. Welcome to new canteen. Kariang. Puri sai tong lai tiro, canteen kwtal o. Ang khe mai. Ang khe borok hai rang kwrwi jaja ba machaya. Nongni tiffin ma to hai tiro. Nong kha nong khe chicken bai mai chasinai ta. Tabuk hwnkhe 3ta baji tongkha. Shooting o time song tongkha, hwnkhe chwng tabuk college o haino tongmung tongmung no selo sukha. Watwi wanaikha, hwnkhe tabuk nogo thangnani bagwi thangnai samya sade bo kwrwi. Nok tini ni vlog rok haino chikon chikon. Aswk din khaimani. Naidi je adjust khailai di nai. Hwnkhe tabuk khe oro common room o tabuk ang, hwnkhe oro kefan kwrwi yang tongo. Oro jani sab jotono rest khaiman jaga, hwnkhe norok da nogo thangnai. Shooting phuru tak shooting nai khe teisa 30 minute shooting nai. Nogo thangnai hwnkhe nogo thang malai nai. So tabuk khe college bo shooting wngkha, hwnkhe watwi bo wai tongo, kosto mosto khe gari kaphaikha. Hwnkhe abo tabuk khe watwi no nogo phailai sinai, hwnkhe naitongni norok video chaya sakno. So hwnkhe tabuk khe nogo rogo sobai khe tabuk hor se do, horo se ang video shoot khai tongo, abo ang je phungo video khai da, abo ulta pulta wng thangkha hwnkhe ba teisa tam sanai kisa video khaiyani kisa dwngmani hwnkhe ba khainani muchungya hai wngwi kisa tamjani khaina rwngya hai wng thangkha ta. Aboni bagwi kisa ulta pulta wng thangkha hwnkhe tabuk ang edit khainani se mwchangliya khe ta horo ko haino voice over rwi kisa video khai rwkha ta. Hwnkhe norok bahai nangjakha video rok comment khai sadi, hwnkhe tabuk ang nokno phunuknai ang tak tam khai tong. Hwnkhe tabuk to ani tam sanai khe ko. Tak hor wngkha, horni koita bajikha? Maybe wngkha like, tabuk 8 baji naikha. Hwnkhe tabuk to tam sanai horo tei tamle khaisinai sa. Koyek din to kisa porijakya wng tongkha. Exam phiyaba exam no ganai phaikha khna soni rok simi pornai rok le start ma khaijanai. Tang hwnkhe poriya hwnkhe to exam fail. Ani ukul rogo ulta pulta sitra borok no ignore khaibaidi hwnkhe. Yang ang tei room thang phunukgani. Yang sao tong hwnkhe. Norok asa dini pore bono nukya wng tong khna. Bo tabuk kam khai tongo, bo mui song tongo. Hwnkhe thasing ang je video khai da, bo aswk ano bwswk disturb khaikha saiman. Kisa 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 khe ang pas soi bar take mana khai khe se video. Nwng tang khai tong sakla? Ha? Tang khai tong sakla? Ako ekdin nwng biyang kwmai tong sakhe de. Tamo? Ei, tamo song na? Ha? Tamo song? Tamo song? Tamo song? Tamo song sakhe de. Tamo song? Mangso. Nge mangso ya, mangso ya sabo muya se. Muya berem bwtwi khai tongo. Hwnkhe ko tabuk teisa ko hakhe no tai ko mairok chabai khe thunai hwnkhe tini ni ko chikunsa vlog norok bwtwi hai nangjakha. Hwnkhe norok o chikunsa vlog bwtwi hai nangjakha comment rok khaisadi hwnkhe first first bo koyekdin kisa vlog khaijayawi khaimani hwnkhe ba tamjani hai wngthongkha khaina rwngya hai hwnkhe norok comment khaisana tabuk ni bwtwi hai nangjakha bo tamsa hwnkhe video no tini ni video hai chikunsa si just kisa manjani sanai khe video rok upload khaijak hwnkhe bo kisa upload khai nokno ani audience rokno swrangri rwo ani ta nagi. Hwnkhe khwna rokni simi kisa regular video nungnai, hwnkhe tei kisa video bo kisa kolok kolok video nungnai. Hwnkhe tabuk khe ko, ta khe ko muisong tongo, muisongwi paikha hwnkhe mai chakha, mai chakhe thusinai hwnkhe tini ni kama swngo tei kunu kwrwi. Hwnkhe malai phinai norok bai khwna, khwna khe bo teisa next video o, hwnkhe norok video rok naithokjak khe ba tei jam abo tei sanang ne video rok naithokjak khe tam khaina. Hwnkhe bye bye norok bai malai phinai teisa next video o. Hwnkhe tei bye bye, good night. Norok dori sa horo video nai tong hwnkhe good night. Hwnkhe phungo video nai tong good morning. Hwnkhe diboro nai tong hwnkhe good afternoon. Hwnkhe malai phinai norok bai teisa next video, bye bye.